Halo, halo, chyba już wszystko działo. Halo? Mi wszystko działo. A mi... Ojoj. Dobra. Kurwa, nie wiem. Halo. Dying Light mam... Co wyście już powychodzili? Jo. Jesteśmy przecież. O, Nanek jest dołączył, dobra. To można coś to jeszcze tam pograć. Jak dali grać? Co? 1-4 meczyk. Co? Byję nawet na portu. Pedał. Za dużo na pedała. No nie każdy ma. Nie No, każdy ma ja właśnie. na przykład nie mam, nie? Dobra. Bym musiał kurde te... Dołączyć, nie wiem jak... Ściągnił tam, nie wiem, 11 giga chyba ma. Kurna, a ja ty. Ściągnąć. Chwila. Musiał tutaj wejść. Store. Ciekawy, kurde. On jest darmowy niby, nie? No Battle Royale. Dobra panowie, ja też spadł, wiecie? Ła, Który? idzie. Ja też będę To będziesz spadał? Ja. No, Jeju, spadł. powiedz żonie, że jeszcze jeden meczyk i będziesz uciekła. No, na pewno ci pozwoli. No ale jak kobicie się chce, to się kobicie nie odmawia. Gdzie go bicie chce, nie? Dokładnie. Słyszysz? Ale Ponoć dokładnie. mnie lubi, nie? Chyba mnie posłuchał. Bardzo. Ty, Nanek, my tak No. gadamy, nie? Ona tego live'a by tak sobie No. słuchała. On przyjedzie z kobietą do Polski i będzie chciała nas zlinczować. O, Nie, będzie kończę, kiepsko. wiecie co? Idę God of War'a, zobaczę co tam się dzieje, Ja to fajne czy powiem, nie. że Tyle. nie. No, Zuza, jutro kuźwa, no co robisz? Ja tak, pierdzielę. zostaw Wacka, Nie lizaj go na wizji. więc ciągasz go. Dobra, słuchajcie chłopaki, do jutra jak Ej, coś. no nie rób mi tego. No, Okej? Nie rób mi tego. Jutro będę. Jutro będę. powiedz co żonie jego. Daj nie No. uginął sam do słuchawki. O tego. Nie no, wstydzi Ja się. się wstydzi. Mnie się wstydzi. A mnie Tyle, podglądać na tym to co? tyle chłopa. Daj spokój. 1 na 1, nie? Powiedz prosto, że ty nią nie puścisz. No. Nie, chyba. Dobra. Tak serio. No, będę Pozdrowiam spadał. tam. Jak Do coś jutra. to... Słyszysz? Zobaczymy. Jak Dobra. ten, jak Dobra, po wszystkim, pozdrowię. nie? Jak się tam będzie jeszcze nudzić, to jest live jeszcze będzie. Nanek, ja wszystko słyszę. O! Ładnie, ładnie.
Ale cię Nanek zgasiła. O, no ładnie, ładnie, no pięknie. Oby tak dalej. Nanek już się zamknął w sobie. No. Albo nie wie co powiedzieć. Ach. Ja już nic nie gadam. Nie, no nie wstydź się Nanek, no co ty? Ja się nie Ty się wstydzę. wstydzisz. Nie ino gańba. Dobra, panie. Wróciłem Dobra. dołączę do Bawcie ciebie. tam dobrze. No może, może. No, No, w kontakcie. trzymaj Hej. się. Zobaczcie, no, lodu. Trzymajcie się. Roger that. Zatrzymaj się. Nanek, dawaj na pedała. Idę. I się doigrałem. Ojoj. Nanek, który ty masz ten, Co? ten level pakietu? Jaki level? Stopień 19. Ja nie mam kiedy grać. Też nie mam kiedy. Dobra, ja przyjdę. Pewnie jakieś nowe skiny będą w przyszłym sezonie. O. Tego miśka se kupię. Misiek drogi. Na pewno się nie będzie widać. Stówkę za miśkę. Emil, a co dokładnie? Sławę, Ale daj tego, gotów. Sławecki ukryty polski. A co dokładnie? A gówno. Everybody. Is by you. Some of them want to use me. Some of them want to Gdzie lecimy? Ty, ale Blacku, doigrałeś się, Wiedziałem. co? Ale, a no. Dobra, jestem. Blacku, No, wiem. Dobrze. 30 poziom baterii. ale siara. Główny on. Główny on. Sweet dream. Jego lat. We on a mountain, it's so real. I travel the world Jego. Everybody looking for something. Lecimy na środek, czy to na te góry najpierw? Albo jedna w sobie. Ej, czekajcie, coś mu puszcza. Nie można pobrać Co? na dość miejsca na Skacz już! Hej, wylecicie. No masz. Na puszczy. Się zapuścić. Jak nie mam dość wolnego miejsca, ja pierdolę.
Dlaczego? Mamy filmowe. Brzydko mówisz. O, jest. 4 skrzyneczki są, panie. Wy na górze Co dwie to potrzeby. patrzysz? Dlaczego nie ma? Dlaczego nie Nie widzę. Nie ma Oho. tylko Oho. FIFA, Adam. przecież, Wildlandsy. Jaki w sumie- masz dysk? No kurde, w sumie ten. WW2 nosi ponad tam 100, nie? Chwila. To jest Uciekłem FIFA, Wildlandsy, Kit poleciało. Batman. Batman sezon drugi. No bo tak, bo VR jeszcze, ja pierdolę. Kto to strzelał? Nie wiem. To ja. Jeszcze Assassin's Creed Origins ma ponad 50 giga. Okej, To no. w sumie może być, kurwa. Dobra, chuj, będę sobie najwyżej pił, nie? Będę sobie... Ja sobie będę pił A to najwyżej. możesz z nami gadać. No spoko, no to mówię, no że będę sobie pił, nie? A będę sobie... Laku, mam nutka do ciebie. Żyć nie umierać, nie? Czekaj, Sara będzie grała. Nie wiem, czy nie usłyszę. Coś Ja idę. tu samo. Ja sobie właśnie VR-a kupiłem, nie wiem, no jakoś sobie kupiłem właśnie przed wjazdem Polski, nie? Jak ten VR się sprawdza? No i nawet zajebisty, nie? Tylko, że jeszcze zanim kupnem, nie? Jak kupiłem go już, musiałem kupić sobie jeszcze dodatkowe tego, nie? Kuźwa, wszystko mi wziął, bara. nie? No. Tylko, że musiałem sobie dokupić, kurwa, i życie się zjebało, nie? Ale kurde sobie kupiłem, je zajebiście, nie? No. Ja pierdolę to. To jest Sławomir, nie? Czy jak on się nazywa? Tak. Ja pierdolę. Te gówno. Powiem to disco polo to jakoś tak jest. To może sobie jeszcze jak posłuchacie. Skoczę teraz, a zagrabię sobie potem. Ty mała znów zarosłaś, mała znów zarosłaś, zapachniałaś, zajaśniałaś, tak jak wiosna. Ty mała znów Ja pierdolę, kurwa. Disco polo, kurde, jakoś jak się słucha, kurde, to jakoś idzie. wszystkim dzisiaj da. Moja kosa 4, 2, 3 koniki i cóż więcej można chcieć. Wszystkie pędy Co tam w ogóle słucha? potraktuję se Kurwa mać, nie uwierzycie w to. trafik dzisiaj mała będziesz mieć. Nie uwierzyłem. Ty mała znów zarosłaś, mała Przypaliłek pada. Ja pierdolę. A zgadnij gdzie? Na touchpadzie. Lol. Przyznam szczerze, To jest niemożliwe, ej. sprawę i przeczochram ci murawę. Długość trafy idealna na 2 palce. Zrobię ci pierś. Lubiska w zieleń zmienię i posypię je nasieniem. A na Jest tu gdzieś ta maszynka, bo ja broni żadnej nie mam. Pistolet badziewny. To powinna być. Ej, do radu gra ten, God War? Ty nowe? Czy mi się tylko wydaje? Kurwa mać, no? Już grają? No? Ładnie. Chciałem wiedzieć. O, dzięki. Nowy pad. Tego nowego żeś się palił? Mhm. Ja pierdolę. Jak nie klawiaturę, to pad. Teraz jeszcze konsola przypal. Mam dużo. Kurde, ja pierdzielę. Ej, tu Mam był to gościu. Sławomir, kurde, to... Gdzie? Jest, kurwa. To ja tam byłem. Ty mama znowu Było trzeba gdzieś iść, panie. To żółty poszedł gdzieś daleko.
broń najlepiej jakoś się. Nie mam tej maszynki. No to pewnie znaleźć będzie. Ile masz drewna? 1000? No, 700. I tak przypaliłek pada, nie? Ja pierdzielę. Już idę. Ale ruszy tam się. Ja pierdzielę. Impra jest tu. No, Ej, weź pizza. Czuję tę moc, kruczek krąpi całą noc. Kurde, ten cały cyklus to ja pierdolę. On jest mój rocznik. 8-9. Ale szczerze, wolę Cypisa niż Seksmasterkę. No, że Merko to ja pierdolę w ogóle, nie? Od kiedy? Jak przyjemnie było? No mówię, że pierdolę ją. Ale to od kiedy? Nie w sensie, że pierdolę, tylko w sensie, że pierdolę. A to ją pierdolisz czy pierdolisz? Kara dostałem od typa. Fajny typ, goś mi daje sam broni dobrą. No, ja dostałem tę baczkę dużą. Ktoś mi dał Skara, a tą LKM tego maszynowego. Dobra, to się zrobię. No dobra, zobaczymy, co tam piszą ludzie, które są w tym czasie, nie? Jeżeli nic nie robię, to w sumie mogę zobaczyć. O, elo. Ja Macie tam pierdzielę. maszynkę? Tak se pada przypalić. Trzeba Wow, być, dzięki za wyjaśnienie. trzeba być Ale nankiem. nawet nie wiem, w którym momencie go przypaliłek, ej. O co chodzi? No wlejdź se na ten, to se zobaczysz. Na czacie posłuchaj. Dzięki za wyjaśnienie. Ale Tu na rzutu ten, do cicha. nie mam. Gdzie? A tam daleko. Dobra, to trzeba być nankiem. Kurwa mać. Żeby w ciągu 7 dni 2 razy coś strzelić. Dobra, już mogę się budować. Do nieba. A mojej drugi syn. Ekipie, coś tam piszą? O ja pierdzielę. Emil, to nie jest brawo, No, to czyli ważne. na mojej drugiej ekipie piszą, że Go War jest zajebisty, nie? Napisz, że że jesteś na live'ie. Nie wpadną. Znaczy to pijacy, więc jest. No i co? Byle chyba daje. No wiesz, już na swoim tam, no, na swoim tam, Jak Tyś byłem, kontener nie? rozwalił, a tu Digiel był. na swoim tam, no, No, jak byłem na tym, jak tam gadałem, nie, to powiedziałem, nie, Aha. że wbijali na na twoje konto, na twoje tam, no, ekipę, no to jakoś nie chcieli, nie? To jest takie samoluby. Co filmowy, to takie samoluby. No, możliwe.
Ja pierdolę. No bo już tam dawałeś, nie? Na tylko, na jakiś tam, no, jakąś tam ekipę, nie? Na tą reklamujemy coś tam, nie? Twoje te kanały. A no nie wiem. Czy zadawałeś moje zdanie? Ja twoje ja twoje. Twoje namiary, no, coś tam było. Że jak tam podawałem twoje te wymiary, No. nie? Na twój kanał, to To cisza. tam było, że ten... To nic nie było, nie? To nie fajne. No, a jestem na takim innym koncie, na innych wymiarach, to wiesz. Że tam jest sporo. No ale jeśli nie chcą, no to nie chcą, nie? No trudno. Ja, Idziecie? ja już idę. Kurwa mać, Idziemy. tak zdupić pada. Pany typy. War. Gościu tutaj. A przydałaby się jakaś dziewczyna tutaj, nie? No. Na tym na tej ekipie. Na 255. Nie? Przynajmniej O, było patrzę, z no. nim pogadać. Ale tak to lipa. Jak coś napisze, to nikogo nie ma, nie? Może czasem coś tam się ten... A, Nanek jak ruszył na nich, się nie pierdoli. Co ci robicie? A czekaj, bo się zabiję. Amunicja się kończy. Chodźcie, bo że jednego zabił. Tak, teraz chycisz. A jak w ogóle mnie słuchać? Dobrze? O, czy jak? Amunicja. O, obejrz. Amunicja mi do tego daj ciu. Ale do czego? Do tego. No, Albo nie do mam tego. nawet. To mam w ręce. Nie mam. Jeszcze ktoś tu będzie? 2 na 10, ale co Eldorado? Eldorado. Nawet nie wiedziałem, gdzie ty jest. Kurde, Ej, ammo by się daj mi dało. tę amunicję, kluczek. Do tego mi brakuje. Do kogo? 36 mu minęło. Co wzięło? Ale ty tej broni nie używasz. O! Też A jaka to kluczek za dla was. amunicja? No ci dał. Co tam macie? Co dajecie? Albo budy Ej, nie, to ja mam Wiem, tego wiem, skalu. 10, wiem. Tego alkama też są. Aha, jak dobrze go słychać, Ale 2 na przydam- 10. No bo wiesz, no bo ja już jeszcze chory jestem, Kurwa, jeszcze nie mam to. głośniki. Amo do skala by się przydało jakoś na Chłopaki, nie? Do skara czy tej? Nie mam. Do minigana macie coś? A to to jak- do pistoletu. Jeszcze zobaczę jak to będą moje głośniki, znaczy te słuchawki do tego. Z VR-a, nie? Ale nie wiem czy będzie. No nic nie wiem, to jest kurios. Na bok się Powalimy do budują. strefa. O?